Nifatin Missa raithawinak Baibal Cathiang kan theih hnga dingmi kan relnak caan a si lai. Thawhṭhan zarhruknak zarhpi ni a voikhat Baibal kan rel hnga dingmi cu Lamkaltu a ngan pariat a hme panga in pariat, 14 in 17 tiang a si lai. Filip cu Samaria ram khua ah khan a va kal i Messiah kong kha a va chimh hna. Filip nih a chimmi kha mizapi nih ṭha tein an ngaih. A chimmi kha an ngaih i khuaruahharnak a tuahmi kha an hmuh. Mi tampi chungin khuachia kha auhpah in an chuah i a zengmi le a beimi tampi kha damnak an hmu. Cucaah Samaria ah cun lawmhnak nganpi a um. Samaria mi nih Pathian bia kha an hmuh ve ti kha Jerusalem khua i a ummi lamkaltu pawl nih khan an theih tikah an sinah cun Peter le Johan kha an hei thlah hna. An va phak tikah zumtu hna nih khan Thiang Thlarau an hmuh nakhnga thla an campiak hna. Zeicahtiah Thiang Thlarau cu annih lakah khan aho cung hmanh ah a tlung rih lo. Bawipa Jesuh min in tipil lawng an rak ing rih. Cun Peter le Johan nih an cungah an kut an chuan i Thiang Thlarau kha an hmuh. Bawipa bia a si. A voihnihnak Baibal Thiang relnak Peter kutkhat a ngan pathum a hme 15 in 18 tiang. Kan hawi le kan unau a simi Paul nih ca aan kuat hna tikah Pathian nih a pekmi fimnak in a chim bantukin Bawipa nih kan cungah lungsaunak a ngeih cu kannih kha kham a kan duh caah a si. Hi kong a ṭial tik paoh ah hin a cakuat dihlak chungah a chimmi cu hihi a si ko. Asinain a cakuat chungah khan hngalh awk a harmi thil an um i cu thil hna cu a hrutmi le lungthin reprai a ngei set lomi pawl nih cun Cathiang chung biadang zong an rak tuah tawn bantuk khan a si lo ningin a sullam kha an chuahter. Cucaah anmah rawhralnak kha anmah lila nih an tlunter. Sihmanhsehlaw ka hawile hna, nannih nih cun hihi cu nan hngalh cang. Cucaah nawlbia zeihmanh ah a rel lomi pawl an palhnak nih khan a pingah aan hruai sual hna nakhnga lo le him tein nan umnak hmun ah khan nan um i nan tlak sual nakhnga lo ralring tein um ko u. Kan Bawipa le kan Khamhtu Jesuh Khrih vel le hngalhnak ah khan ṭhang ko u. Atu le zungzal tiang khin sunparnak cu amah ta si ko seh. Amen. Bawipa bia a si. Thawngṭha bia relnak Johan a ngan 14 a hme 15 in 21 tiang. A biatlangpi Thiang Thlarau nan hmuh lai. Nan ka dawt ahcun ka nawlbia kha nan zulh hna lai. Ka Pa kha ka hal lai i bawmtu a dang aan pek hna lai i a zungzal in aan umpi hna lai. Amah cu biatak phuangtu Thlarau a si. Vawlei nih cun a hmuh lo ca le a hngalh lo caah a cohlang kho lo. Sihmanhsehlaw amah cu nan sinah a um i nan chung i a nun caah nannih nih cun nan hngalh. Nanmah te lawngin kan kaltak hna lai lo, nan sinah ka ra kir ṭhan lai. Hi hnu tlawmpal ah hin vawlei nih cun a ka hmu ti lai lo. Sihmanhsehlaw nannih nih cun nan ka hmuh lai. Cun keimah hi ka nun lai caah nannih zong nan nung ve lai. Cu ni a phak tikah cun kei cu ka Pa chung i ka um le nan chung i ka um bantukin nannih zong ka chung i nan um kha nan hngalh lai. Ka nawlbia kha a cohlang i a zulmi paoh cu keimah a ka dawtmi an si. A ka dawmi cu ka Pa nih a dawt ve hna lai. Kei zong nih ka dawt ve hna lai i an sinah kaa phuang lai, tiah a ti. Bawipa thawngṭha bia a si. Loreto Biakinn i khuaruahhar aa ngerhmi Saint Joseph kaihlak. Kannih cu Baibal ca chungah Saint Joseph kong kha tampi kan hmu lo. Baibal Cathiang chungah Saint Joseph cu kutzung thiam lettama pakhat a sinak kong, Nu Mary he an i ham hnuah Mary cu pumlawng loin a um kha a hmuh tikah a thli tein ka mak ka hlawt lai tiah aa zuamnak kong vancungmi nih Nu Mary cu Thiang Thlarau thawngin fa a pawimi a si i amah zohkhenh kilven ding a mang in a hmuhsaknak kong le bawhte Jesuh kha ṭihnun ral thahnak ral in khamh dingah Nu Mary he hmunkhat in Izipt ram lei ah an zamnak kong hna kha kan hmuh. Baibal Thiang chungah Saint Joseph a chimmi bia pakhat hmanh kan hmu lo. Cucaah AD 1800 ah thil a rak cangmi Saint Joseph i kaihlak kong kha chim kan duh hna. American ram nitlak thlanglei ah a thiangmi zumhnak khualipi The City of Holy Faith tiah a min sakmi Santa Fe khua a um. Khika hmun ah sister pahnih nih nu hna caah cacawnnak sianginn pakhat an rak dirh. Cu hnu ah biakinn pakhat zong an rak sak. Loreto biakinn tuanbia kha kan zoh si cun AD 1870 kum hnih hrawnghrang Santa Fe biakinn uk chungin hmasabik bishop a simi Jean Baptiste Lamy nih ceunak i Nu Mary tiah min sakmi biakinn pakhat sak dingin tlang a rak tlak. Kha biakinn fate kha Loreto Sister hna tiah auhmi sister bu phu pakhat kha a rak zohkhenhter hna. Biakinn a dihlak kha minthang inn muisam suaitu le tlangtlaknak lei thiamsang Anthony Morley nih Gothic a laichan kumzabu 12 16 tiang zungthiam pawl rianṭuannak innsang pipi, innzum pipi an sak ning i Seattle inn muisam tungtlang a rak suai. Morley cu an sak an limmi biakinn kha hmuh ta hmanh loin hmuh ta manh loin hi vawlei in a rak kaltak. AD 1878 kum ah kha biakinn cu a ṭha i sak an rak lim dengmang cang. Sak ding a bau rihmi pakhat cu Khrihfa hlaremh bu Choir Group ṭhutnak hmun lei ah kainak kaihlak kha a si. Khi chan ah a dang biakinn ngan hna le biakinn fa tete hna ah hlaremh bu ṭhutnak hmun lei ah kai ṭumnak dingah kaihlak an rak chiah cio. Sihmanhsehlaw kha sister hna cu annih thilthuam hruk-aih pungsan ruangah kha bantuk ruahnak chunmang kha a biapi lem lo tiah ri an rak khiah. Hlaremh bu ṭhutnak cungdap phan dingin kaihlak pakhat a um lo ahcun biakinn cu ṭha tein tlam a tling kho lai lo. Biatung derhnak hna, ruahnak cheuhnak hna, chunmang hna kha saknak lei vuanci ṭhan i chungtel hna an i al cuahmah lioah Loreto sister hna cu khakha annih zumhnak hneksaknak pakhat lengah zeihmanh a si lo tiah an rak ruah. AD 1800 hrawnghrang ah kha sister bu dihlak cu lettama hna zohkhenhtu bawmtu mithiang Joseph sinah biakinn kaihlak caah fianternak pakhat sinak in bawmh dingah thlacam an thawk. An thlacam nikhua a tlinnak ni ah den ah a rak rami pakhat cu a la le rianṭuannak thilri ṭamhnak cheukhat he an innka hram a rak phan. Kha mipa nih sister hna kha pakhatnak bik a chimhmi hna pakhat cu lettama pakhat a sinak kong a si. Amah kha sister pawl nih innchung luh dingin an rak sawm. Cu hnuah amah cu hmasa i inn muisam, tungtlang suai le tlangtlaknak le thiamsang in vanchiat ah a caan phak hlan a thihnak le a tantakmi harnak piahtana kha hlathlai in a rak hmuh. Pakhatte lawng a simi kha rianṭuantu cu amah hlan i a rak zohmi rianṭuantu hna he i lawh loin hlaremh bu hna ṭhutnak lei ah muichia zohchia siter loin santlaimi kaihlak pakhat sak khawh a si ko lai tiah a chim. Amah nih sister hna kha a halmi pakhat cu minung dang um loin amah pakhat te lawng in rianṭuan ding tu kha a si. Sister hna nih hi a halnak cu annih kaihlak pakhat ngei dingah a si ahcun hnatlakpi dingin an lungtlinnak kong an langhter. Sister hna nih an rian hna thlacam pumh caan hmaannak caah an hman caan a si ahcun kha rianṭuantu pa cu hnuton in aa dinh i Ahohmanh biakinn chungah an um lo caan lawnglawng ah a ra ṭhan i kaihlak cu a sak ṭhan. Aa ngerh ngaimi kaihlak cu sak a lim tikah sista hna cu lungtlin in an i lawm ngaingai. Cucaah annih cu kha lettama pa kha khuaruahhar awk ngaiin a rak tlau diam kha an hmuh. Amah rian a ṭuan lio hrawnghrang ah zei phaisa kha zeitik hmanh ah a rak hal bal hna lo. Amah cu a dih heumi eidin bawmhchanhnak hmanh kha a hmu lo i a hal zong a rak hal hna lo. Mah mipa aho a si timi konglam cu Loreto biakinn pawngkam i khuaruahhar a simi chungin pakhat sinak in a um. Khuaruahhar awk ngai a simi a dang pakhat cu Loreto kaihlak saknak pungsan a si. Kaihlak ah a lai suttung a um lo. Kaihlak a rihnak cawipiaktu le dohtu ding ca zongah zei thil hmanh a rak hmang lo. Kaihlak i a rihnak dihlak kha a hram ah amah le amah tein a cawi a dohmi pungsan a lang. Khakha a satu lettama pa nih chirkhenh hna kha a rak hmang lo. Lamhbak hna kha a fehnak dingah thingphel hmui lawng a rak hman pinah thase tung thingtung hna he tuahmi khamhnak hna zong a um lo. Cucaah sista cheukhat hna cu pe 22 a simi kaihlak tanglei ah ṭum ding an ṭih caah an khuk le an kut in dir in an ṭum tiah chimhram an thok. Lamhbak dohtu 33 a biapimi nambar a si. A ruang a sullam cu Bawipa Jesuh cu vailamtah cungah minung hna caah a nunnak a pekchanh lioah kum 33 a si. Sista hna nih annih an bochantu cu Saint Joseph pumpak hrimhrim a si tiah cohlang in an chim cio. Cucaah mi hna nih cu kaihlak kha Saint Joseph i kaihlak tiah duhnung ngaiin min an rak pek. Hmun um thilti a rak pek khumhmi hna kha lettama pa kha hmunkip ah kawl awk i zuam cio dingin an pehtlaih hna i bawmhnak an hal hna tikah annih chungin pakhat tal hmanh nih hlathlai dothlat ding an rak bawm kho hna lo. Thilri hna a cawknak cahnah hna voucher hmanh kha kawl in an rak hmu kho lo. A hmaanmi thingphel zong kha zei thing a si tiah an hngal lo. A hmanmi thingphel paoh cu hrambunhmi phun a si lo. A hnu bik an chim ciomi cu a naih bik in a si komi cu an um hmun in lettama pakhat te lawng nih a tam tukmi thing hna kha la pakhat te lawnglawng in a phurh i a ṭhial khawh hna. Aa ngerhmi kaihlak pakhat te saknak caah a thong tampimi hmun in thing pakhat a simi Mary Jethro nih Santa Fe kaihlak kha kum sarih rauh tiang hlathlainak a rak tuah. Khuaruahhar awk ngai a simi Saint Joseph i khuaruahhar aa ngerhmi kaihlak kong kha cauk hna an rak ṭial cio i 1998 kum ah Barbara Ha le William Peterson nih lem an cangmi aa ngerhmi kaihlak The Staircase min in Vascop pakhat zong a rak chuak. Mi cheukhat nih aa ngerhmi kaihlak a satu he pehtlaih in pupa tuanbia pakhat bantukin an hmuh nain a ngerhmi kaihlak a hmutu hna nih hi thil canning cu khuaruahhar a sinak kong an chim cio. Hi aa dawh tukmi aa ngerhmi kaihlak pakhat kha saknak dingah zeitindah chunmang a rak manh timi kha biahal phu a si. Kha a ngerhmi kaihlak cu tuchan i a ummi a thiam bik lettama hmanh kha a khuaruah a harter tiah an ti. Loreto biakinn i a ummi aa ngerhmi kaihlak kha zoh dingah a kal. A va lengmi cheukhat nih khakha khuaruahhar awk ngai a simi pakhat sinak in chinchiahnak an tuah cio. Chinchiahnak Legend of the Miraculous Loreto Chapel Staircase kha aa tlak ning in ka letmi a si. Hakha holh in a lettu Norbert Caling OSC. Bawi Jesuh nih kei cu lam le bia tak le nunnak a si. Keimah sin dah lo cun Pa sin an phan lai lo. Biatak kan timi cu Bawi Jesuh Khrih a si. Zumtu kan teinak hriam ṭha bik biatak lawng hi a si. Kannih. zongah bia hmaan cu a kan hlengtu men an si. Vawlei sunparnak kaltak in zumhtlak in dir u sih. Mualphonak um lo kan hlawhtlinnak thawngṭha biatak a si. Thi tiang zumhtlak in dirpi ding biatak lawng hi a si. Zumtu kan zulh dingmi Missa raithawinak i khuaruahhar a ṭhawnnak timi cauk chungin a zungzal thlacamnak i ṭhathnemnak le Missa raithawinak kong he pehtlai in kan rak chim lai. A thimi hna caah Missa halpiak, thlacampiak peng le sumnak in ṭhatnak tuahpiak hna hi a ṭha bikmi an si. Mi pakhat kan thih tikah vancung ram ah phak colh hi a har ngaingaimi a si. Vancung ram ah a phan colhmi thlarau an um ko lai nain a tam deuh cu hell hme thianternak hmun chungah kan sualnak caah dantatnak kan ing ta cio lai. Vawleicung ah a nun lio i a sualnak vialte caah ngaihchih in sualthlahnak a tuah dih hnu lawngah a thih ahcun vancung ram ah a phan colh kho lai. Sual hmete kan ngeih lio caan ah kan thih ahcun mah sualnak caah dantatnak ing dingin leiba kan ngei. Hell hmete chung i a ummi thlarau hna cu zeitik tiang dah dantatnak an in lai ti biahalnak hi a biapi ngai. A thiangmi hmun chungah dantat a si. Pakhatnak, sual hmete hna kha a tam a tlawm cungah, sual hmete hna i a rih a zannak cungah, sual tuahnak ah duh lo buin tuahnak le sualnak a si ti hngalh buin tuahnak cungah, vawleicung i a nun lioah sualnak caah ngaihchihnak, dantatnak, sualthlahnak um maw um lo cungah, a thi cangmi hna thlarau caah missa halpiaknak, thlacampiaknak le sumnak in ṭhatnak tuahpiaknak cungah zoh in dantat a si. Hell hmete chungah thlarau hna dantat a ingmi an rohnak hi kan zoh tikah minung kan ruahnak nakin a ngan deuh lai ti hi hmuh a si. Pakhatnak ah mithiang pa pakhat hringtu a pa cu mi nih an cawisan ngaimi bantukin zohchunh awk tlak ngaimi Khrihfa upa pakhat a rak si. Amah cu ka tusian zateh pakhat si a duh ko nain a cang kho lo. Kum saupi Khrihfa zumhnak phunglam kha ṭha tein a zulh hnuah a thi. A fapa cu Pathian a dinnak kha ṭha tein a hngalmi a si i a pa caah khan Missa kha voi tampi a tuahpiak. A dawtmi a pa thlarau caah lungtak tein thlacamnak ṭhatnak kha a tuahpiak. A pa thlarau cu hell hmete chungah a um ko rih kha a hun hmuhsak i a let zakhat reng loin lungtak tein Missa halnak, thlacamnak ṭhatnak hna kha a tuahpiak rih. Kum riat tiang a rauh hnuah a pa thlarau cu a luat tiah theih a si. Zeitin a si hmanh ah Missa i a hmual ngeihnak cu sualnak ngan tiang a phan dingmi sual hmete hna dantatnak kha a thlahter i a hnu bik ahcun vancung ram ah a phakter hna lai. A pahnihnak, mithiang Marlachin nih a unu thlarau caah Missa halnak, thlacamnak, ṭhatnak tampi a tuahpiak ko nain a unu thlarau cu hell hmete chungah kum saupi harnak dantatnak a ing ko rih. A cunglei kong he pehtlai in Pampaluna khua i a thiangmi sister pakhat sinin theihhngalhnak kan hmuh. Mah sister cu Carmelite phu ah a lutmi sister hna kha hell hmete chungin an luat nakhnga caah thla a campiaktu a si. Tam deuh ah sister hna cu hell hmete chungah kum 40, kum 50, kum 60 hrawng an um ve ko. Hiti in a si ahcun tukforhnak he aa khatmi thlarau thazaang a dermi kannih minung men hna caah cun zeidah chim awk a ṭhat hnga? Asinain a cunglei kong kha kan rel ahhin lungrawh awk a um lo. Pathian nih cun mi vialte kha vancung tiang phanh khawhnak a simi vel kha a kan pek. Mah vel kha kannih nih hman thiam a hau. Cu ti kan hmannak ah kan i ralrin awk cu kan zalonnak freedom hi a si. Pathian cu kan tlamtlin lonak kha a hngalh dih i vel a phunphun kha a kan pek. Cu vel phunphun kha kan hmuh khawh nakhnga sualthlahnak sakrament kha a kan pek. Cucaah kannih nih sualthlahnak sakrament kha kan tuah lengmang awk a si. Kan sualnak caah kan i ngaichih lai i Missa raithawinak ah tel khawh kan i zuam chinchin lai. Missa raithawinak cu Fapa Pathian a thi le sa eidinnak puai ah tel a si i mi nih rawl dumnak puai an kan sawm i kan kal bantukin Missa raithawinak ah kan kal ahcun Bawipa thisa kha kan ei ve lai. Bawipa thisa kha aa tlak tein kan einak thawngin rel cawk lo thluachuah vel kan hmu i vawlei ral taksa le Satan ral hna kha kan tei khawh lai. Cun kan nu Mary bochannak zong hi vancung ah kalnak lam ding a si ve. Kan ti khawh chungin Rosary thlacamnak cu thihnak ṭha in kan thih khawhnak dingah thluachuah vel kha i khonnak a si. Cuhlei ah a thi cangmi hna caah thlacamnak, ṭhatnak, Missa ah tel in pekchanhpiaknak, Missa halpiaknak hna cu kannih kan thih tikah hell hmete chungah tla lo dingin siseh, kan tlak zongah dantatnak in khawh dingah mah Rosary le kan tuahsernak hna nih khan tampi a kan bawmh lai. Cuticun kannih nih a thi cangmi hna thlarau caah thlacampiaknak kan tuah lengmang ahcun vancung ram an phak tikah annih zong nih an kan bawmh ve te lai. Rak ngaitu zapi nan cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Caan kan ngeihmi a dih cang caah nan zaten mangṭha u.